Witam wszystkich. Przedstawiam urządzenie do wyciskania soku marki Philips z rodziny Avance Collection, model HR1895-80. Wyciskarka jest dość wąska, więc zajmie nam niewiele miejsca i nie będzie problemu, żeby ją gdzieś położyć. Złożyć urządzenie jest banalnie prosto. Rysunek znajdziemy na górze pudełka, dodatkowo na osobnej kartce, a opis w instrukcji obsługi. Sprzęt jest genialny, posiada technologię Micro Masticating, dzięki której wyciśniemy do 90% zawartości owoców, dzięki czemu wyciska maksymalną zawartość witamin i innych składników odżywczych. Sok wyciśniemy zarówno z miękkich owoców, np. bananów i mango, które dostarczą nam zawartość skrobi, jak i twardych warzyw. Do swoich napojów możemy dodawać również zioła, które także zostaną przetworzone przez to urządzenie. Funkcja wstępnego czyszczenia pozwoli wycisnąć ostatnie krople soku, co zapobiega marnowaniu soku podczas czyszczenia. Dzięki łatwemu rozkładaniu i bezkrawędziowym elementom urządzenie szybko wyczyścimy pod kranem. Konstrukcja nie posiada sitka, więc czyszczenie zajmie nam tylko chwilkę. Na plus zasługuje też innowacyjna blokada kapania, która pozwoli utrzymać blat czystości. Zdejmowane elementy można przechowywać w pojemniku na miąższ, co sprawia, że zawsze mamy je pod ręką i nie zajmują dodatkowego miejsca. W zestawie znajdziemy też inspirującą książkę z przepisami na zdrowe i pyszne soki. Tak więc polecam i zachęcam do kupna, aby wyszło na zdrowie. Teraz zademonstruję, jak działa to urządzenie. Z książki z przepisami wybierzemy przepis na sok Letnie Słońce, który jest idealny na zimową porę. Składniki to 4 gruszki, 4 mandarynki i 1 cytryna. Wrzucamy mandarynki. Uruchamiamy urządzenie. Cytryna. Gruszki. Sok mamy już gotowy. Na zdrowie.